Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги кэпсэтиибит биир дойдулаахпыт, сүдү киһибит, Саха Республикатын государственноһын оҥорсубут, Саха Республикатын бастакы көлүөнэ государственнай деятеллэрин биир бастыҥ представителэ Степан Васильевич Васильев тула буолуоҕа. Бу кэнники кэмҥэ Степан Васильев туһунан иһин киэҥник биллэр буолан баран, оттон өссө даҕаны бу государственнай деятеллэрин ааттарын ааттыыр буоллахтарына, Степан Васильевы уонна да атыттар истэригэр киллэрин аатын ааттаабат түгэннэрэ эмиэ баар. Оттон дьиҥэ Кини бу Максим Кирович Аммосовы, Платон Алексеевич Ойунскайы, Исидор Никифорович Бараховы, Степан Максимович Аржаковы кытары хара бастакыттан, олох эдэр сааһыттан бииргэ үөрэнэн, бииргэ үлэлээн, бу Хэбискэй балааһы олохтоспут, Саха Республикатын государственный оҥорсубут киһиннэн буолар. Уонна манна диэн эттэххэ, бу сахалартан бастакыннан бүтүн Союз уровеньыгар улахан государственнай дуоһунаска сылдьыбыт киһи. Онон Сергей Иванович үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Да, биһиги манна Сергей Ивановиһы мээнэҕэ ыҥыран олорор буолбатахпыт. Сергей Иванович эн Степан Васильев аймаҕа буолаҕын, биир дойдулааҕа буолаҕын уонна кини аатын үйэтитиигэ олох элбэх үлэни үлэлэспит киһигин, үлэлээбит киһигин. Онон билигин оттон бу Степан Васильев биһиги республикабыт сайдыытыгар киллэрбит кылаатын туһунан билиһиннэриэххэ. Оттон ити ровно кэбилиэтэн аһардыҥ. Степан Васильевич Васильев кылгас гынан баран сүрдээх чаҕылхай олорбута. Оннуттан кини не уонна ти атын даҕаны политическай деятеллэрбитин биһиги бу тоҕуһун сылларга ылла үчүгэйдик билбэт этибит. Ол курдук холобура били просто революционер диэн Степан Васильев диэн Онно таһаамай туга диэн биһиги үөрүөхпүтүгэр бу эрдэ кини аатын холобура үйэтитиигэ үлэлэр барбыттар. Ол курдук холобура бу Ньурба куоратыгар Степан Васильев аатынан уулусса, Степан Васильев аатынан сопхуос үөскээбиттэрэ. Ол кини аатын били бу революционер Ньурба киһитэ диэн биллэр этэ. Онон буллаттын кини олоҕун этэр буллахатын бу оҕо сааһыттан ити эн эппитин курдук Максим Амосовы, Ойуунускайы кытта кини 1915 сыллаахха Дьокуускайга тиийэн бииргэ үөрэнэн баран онно буллаатын полицейнайдарга уһуллан чахчы бу именно хаҥа былаас кэлэригэр турулаһан үлэлэспит киһи буолар. Ол курдук буоллаата кини олох ити эдэр сааһыттан буһуу хатыы оскуолатын ааспыта диэхпин баҕарабын. Онон буоллаҕа мин кини бу олоҕун үс периодка араарыахпын баҕарабын. Ол курдук бастакы периода бу эдэр сылдьан буһуу хатыы оскуолата диэн, ол курдук Октябрьскай революция былаатын кытта кинилэр бу дьыала туһугар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Онтон была кинилэри дьэ били сойуолаһан уже Хаха иһигэр бары билэрбит курдук бу Октябрьская революция уонаҕа сыллаахха кэлбэтэҕэ. Сүүрбэ сэттэ сылгыллы даже барбыта. Киисилэр. Ол иһин утарсыы, киисии бөҕө буолбута. Онон буоллаҕа кини дьэ уонаҕас сыллаахтан сүүрбэ биир сылга дылы Иркутскайга баран ссылкаҕа сылдьар. Уонна буллаттан бу сылдьан булла кини ол түрмэҕэ сытаннаҕына уонна подпольный үлэҕэ кытта сылдьар. Онтон Иркутскай уобалаһыгар тиийэн хаайыттан тахааттаан онно эмиэ подпольнай үлэҕэ кыттыһан бу Сэбиэскэй былаас иһин туруулаһан үлэлээн киирэн барар. Уонна оттон Иркутскай уобалаһыгар комсомол тэрийэр. Тэрийээччи. Тэрийээччи буолар. Онтон у Иркутскай областары билинэллэр. Онтон Саха сиригэр кэлэн эмиэ комсомолу тэрийсибит киһинэн кини биир бастакынан буоларын эмиэ бэлиэтиэхпитин наада. Онтон итинник холобура кини эдэр сааһын сүүрбэ биир сылгарлы үлэлээбит үлэтин итинник бэлиэтиэххэ наада. Онтон бу 2011 сыллаахха эмиэ биир дойдулааҕа, аймаҕа Эдуард Федорович Данилов бу сүдү үчүгэй баайын трини кинигэни таһаарбыта. Степан Васильев государственный общественно-политический профсоюзный деятель бу 115 сылыгар анаан. Бу манна балааны олох элбэх архивтарга, центральный архивтарга үлэлээн Эдуард Федорович элбэх докумуону мунньан таһаарбыт кинигэтэ олус интириэһинэй. Уонна бу манна Степан Васильев Алексеев били докладтарын стенографията, бу араас улахан союз үрдүнэн буолар ити съездтарга да, мунньахтарга да, конференцияларга да тыл этиитэ олох наһаа күстээхтик хайыр эбит дии, киирсэр эбит батта. Уонна аһаҕастык, олох наһаа хорсуннук били вопростары туруорар эбит, проблемаларга тохтуур эбит, уонна бу проблемалары хайдах быһаарыахха, итэҕэстэри быһаарыахха диэн эмиэ ото туруорсар эбит. Уонна ото мин холобур наһаа сөхтүм. Хайдары ол кэмҥэ бу отутус сылларга, отутус сыллар ортолоругар хайдах курдук кини хорсуннук кирсэр уонна олох куттаммакка бэйэтин туоҕун били туруорсар эбит бэйэтин санаатын бытта. Уонна бу манна балаана холобур туох диир эбит дии. Ити профессиональный кадрдар тиийбэттерин, аны балаана ол хаҕана били профессиональный кадрдар үөрэхтээх дьон в основном туохтар ба били царскай ырахтааҕы Россия хаҕана интеллигенция инженердэр иҥин олорго балары аны били НКВДлар туохтар наһаа элбэхтик буолар буолбакка ити политическай биэһэн статьяны сыбыылларын олох утарсар эбит кини хара маҥнайгыттан бытта бу статья холобур 1927 сыллаахха киирбит уонна элбэх подпуннарда онтон основной дуоҕабала контрреволюционной деятельности бытта уонна били измена родины диэн нуучалыы эттэххэ ону олох сыыһа хайыыллар холобур ити промышленность үлэлиир инженердарга бухгалтердарга диэн олох улахан трибунаттан кини олох этэр эбит аха чэ бу кини ити туоҕун үлэтин туһунан уонна ити итэҕэстэри утары үлэлээбитин туһунан Вот ити баарына санаһарбытым курдук бу архыптар арыллыбыттарын кэнниттэн бу сүүс сылыгар бастакы кинигэ таххыбыта. Ол 1996 сыллаахха таххыбыт кинигэ бу Егор Егорович Алексеев уонна Эдуард Федорович Данилов таһаарбыттара. Дьэ манна бастакы били документарга олоҕуран бу кыракый кинигэҕэ суруллубута. Онто ити эн көрдөрбүт кинигэҕин Эдуард Федорович кэлин өссө КГБ архыыбар хасыһан, партийнай архыыпка хасыһан таһаарбыта. Туу манна уже документарга олоҕуран кэпсиир буоллахха Кини бу сүүрбэ биир сыллаахтан уже били дьэ Иркутскайтан кэлэн баран кини ити эн эппитин курдук дьэ олох аһаҕастык уонна дьаныардаахтык киирсэр этэ. Ол курдук буоллаҕына холобура кини бастакы ити 21 сыллаахха Бүлүү куоратыгар биһи биир дойдулаахпыт Габышев Александр Гаврилович, Варфоломеев улахан туохха дьыалаҕа түбэспиттэр. Ону буоллаҕына кини дьэ күүскэ көмүскэһэн, бу сыыһа гынныгыт, бу Петров диэн киһи, бу милиция начальник билиҥҥинэн бу НКВД киһитэ бэйэтэ буруйдаах диэн ону дакаастаһан холобура кини күүстээхтик көмүскэспитэ. Онтон буоллаҕына бу кинини эдэр киһини Холобура именно бу бастакы били туохха сэбиэскэй былаас туруутугар именно промышленность өттүгэр, көмүс өттүгэр, кини Алдан өттүгэр үлэтин хамнаһын ыытар этэ. Ону тоҕо эрэ оннук дьэ били хыстыбыта. Холобура бу үрэх баһыттан туох да биһиэхэ били промышленность сайдыбатах иригэр сылдьыбыт киһи туохха ол именно көмүс промышленноһын хаха хэригэр хайдыытыгар үлэлэспитэ. Онно буллартан итиннэ холобура киһи оҕоро диэн Исидор Никифорович Барахов холобура улахан экономист курдук эмиэ промышленность сайдыытыгар уонна Степан Васильевич Васильев олох туспа хайдара бу инники хайдыыга именно индустриализация вопростарыгар үлэлэспиттэр. Онтон буоллаҕына ити Дальше Москва куоракка баран үөрэнэр. Биэс сылында үөрэнэн баран Свердлов аатынан били институкка үөрэнэ сылдьан онно буоллаҕына кини дьэ били учууталларын кытта олох тэҥҥэ алтыһан бу Ярославскайы кытта уонна Серго Зингидзины кытта. Ону буоллаттан туох кэпсииринэн буолбут Серго олох кинини үрдээҕин чугаһатар эбит этэ. Ол иһин буоллаҕына бу кэлин ону били кэнники үһүс түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Били Москва тиийэн үлэлээһиннэрин боппуруостарыгар. Уонна олортон ол сылдьан онтон үөрэнэн бүтэн кэлэн ол баран буоллаҕына кини дьэ именно эмиэ бу промышленность сайдыытын боппуруостара күүскэ үлэлэһэр. Тэппитим курдук кини ол сылдьарын былаһын тухары оруобуна сөпкө билиэтэн аһардыгыт кини туох эмит итэҕэс баар буоллаҕына онтугатын олох уох харахха аһаҕастык этэн туохтуур. Холобур, Баларинскай туһунан кэпсиэххэ, Рудниккенин бу баллаана били Сталиҥҥа хуруйар дии. Ону бу Сталин бу ити туохтаабыт визалаах. Бу бу хурук буоллаата кини били Москваҕа эппитим курдук. Москваҕа тиийэн үлэлиир. Онно буоллаҕына ити 27 сыллаахха буолар. Онно буоллаттан историятын кэпсээтэххэ эмиэ үрдээх биир республикатыгар биир туох история диэххэ наада хомолтолоох курдук. Огонон баҕар биир өттүнэн буолла кинилэр Москваҕа бараннар өссө били хуолтата улааппыты булу үлэтин хамнаһын гиэнэ. Ол гынан баран итиннэ били утарыта турсуу буолбута. Ити этэн аһарбытын курдук буруйдааһыннары буллаҕына бу хаха халайааччылара бу тугу буржуазия дьоннорун өйөөтүлэр диэн. Уонна бу хакамук диэн обществоны өйөөтүлэр диэн. Националистическай туохтарга олоҕураннар итиннэ дьыала тэриллибитэ. Ол дьыала тэриллэн баран дигэр оттон ол хаҕана үрдээх кутталлаах этэ. Холобура кинилэри ытыылаан да кээһиэхтэрин сөп этэ. Ону буллаҕына олох куттаммакка бүтэһигэр дылы кинилэр дьэ бу икки өттүттэн турсуу буолбута. Арыый эдэр халайааччылар буллаҕына бу дьоннор сыыһа тохтууллар диэн, бандьыыттаабыт киһини бартан ытан өлөрөн иһиэхтээхпит диэн уонна туохха да чугаһатыа суохтаахпыт. Жесткие меры. Жесткие меры. Аны буолла ти эппитин курдук кини ол хаҕана кырдьык хаха норуотугар үөрэхтээх киһи аҕыйах этэ. Ол иһин буоллаҕына бу Степан Васильев, Максим Аммосов, Барахов этэллэр этэ. Бу биһиги үөрэхтээх дьоннорбутун туһаныахтаахпыт. Кинилэр бу республика хайдыытыгар көмөлөһүөхтээхтэр, үлэлэһиэхтээхтэр диэн ити ксенофонтовтар да буоллун, ылан эттэххэ Донскойдар да буоллун, холобура кинилэр Исидор Барахов бэйэтин тугун этэр буоллахха бу кинилэр холобура Исидор Барахов кулуба уола Маки уола диэн ааттыыллар этэ Донскойдар буоллаҕына бэйэлэрэ буоллаҕына кулуба уоллара биирдэрэ буолла бэйэтэ кулубалыы сылдьыбыт киһи олору буоллаҕына дьабараларын кытта бииргэ үлэлииргэ кини олох турууласпыта. Онто ити ол сүүрбэһиттэ сыллаахха Исидор Бараховы, Максим Аммосовны, Степан Васильевы хака сиригэр төннүбэт гына уураах таһараннар ыыталлар. Онно буллаттан тиийээтин кытта ити баарны аһарбытым курдук Серго Орджоникидзе кинини буллаана бу промышленность салаатыгар контрольнай комитекка ылар. Онно үлэлиир. Исидор Барахов буллаана тыа хаһаайыстыбатын уонна бу били Дальний Восток тугар секторыгар үлэлиир. Онтон Максим Амосов буоллаҕына этэ Киргизиянан, Казахстанынан барар. Дьэ онно киирэн баран кини эмиэ бу хахатын сирин умнубат. Уонна буоллаҕына дьэ бу хаха сиригэр көмүс промышленноһын хайдыытын бэрибиэккэлии кэлэр. Дьэ ол кэлэн иһэн буоллаҕына Ларинскай ити бу хуругар именно дьэ кэлэн бирибэккэлээн баран сүрдээҕин большой невер билиҥҥиннэн онно сүрдээҕин сөҕөр бу көмүс промышленноһыгар ананан кэлбит таһаҕас бүтүннүү Буларинскайга хаалан хаалар эбит уонна ону буллата туора-маара атыылааннар майа тайа олороллор эбит диэн. Старателлэргэ тиийбэт диэн. Старателлэргэ буллаҕына таҥастара-саптара суох, ыскылаат муҥунан таҥас бөҕө таһытар. Ону буллаҕына ол старателлэргэ булбакка кэлбит барбыт дьоннорго атыылаан онон байа-тайа олороллор диэн. Чиновниктар диэн. Даже, даже боростуой тугунан эттэххэ табаахтара суох диэн. Онтон бу ыскылааттарын иһэ мохуорка диэн. Бурдуктара суох. Бурдуктара суох, Чатка бурдук. Курупчаакка бурдук. Канадаттан кэлэр бурдук манна сытар. Бу ыскылаакка толору диэн. Инньэ гынан буолла итини куорҕаллаан, кини буоллаҕына этии бөҕөтүн киллэрэр. Аны буоллаҕына дьэ ол били Сталин бу хуругар уже документ быһыытынан биллэрбэ. Барыларыгар хадаанньа биэрэн ЦК тугар көрөллөр, мунньаҕар көрөннөр бу көмүс промышленноһа хайдыытыгар дэ хамсааһын тахсар. Хамсааһын тахсар. Ол тугунан эттэхэ буоллаҕына уже бу туохха Харас биһиккэ сылдьыбыта. Туох баһаха иһин көмүс хостооһуна былаанын толорбот, өрүү аайы мөлтөх көрдөрүүлээх диэн онно былаана кинилэргэ маннык туох диэн черная доска диэн ааттыыллар эбит. Онно былаана холобура дьэ били өйдүүбүт дии. Социалистическай куталаһыы кыайыылаахтара, бастакылар, бу бүтэһиктэр диэн. Онно бүтэһиктэргэ сылдьан онтон ити ол били хааччыллыылара үчүгэй буолан дьон-сэргэ настырыанньата көтөҕүллэн бу көмүс хостооһуна аан бастаан дьаһа хаһарыгар прибыльнай туохха таххыбытыгар онно бу командировка үрдээх улахан оруоллаах этэ. Уонна ол били ол Ларинскайга сылдьан кэлэн баран кини Алдаҥҥа кэлэн үрдээх улахан стадион таһаарбыта. Бу көмүс промышленноһын хайдыытын инники тосхоллоро диэн курдук. Онно ол ыһыала биир хаһыат балаһата таххан турар. Онно буолла кини дьэ ол проблемалары. Кадрдар тустарынан онно үлэһиттэри хайдах хааччыйыы туһунан боппуруостары барытын сиһилии суруйан дьон-сэргэ билэ тугун дух диэххэ дуу, настроениетын көтөҕөн ити көмүс промышленноһым хака иһин киэнэ бу Россияҕа Магадан кэнниттэн уже хайдан биллэн барбыта уонна күн бүгүнүгэр дылы биһиги республикабыт көмүһүн промышленноһа күүскэ хайдыбыта. Онно тиннэ даҕатан эттэххэ оттон дьэ били профсоюзтар тэриллэллэр. Онно буоллаҕына бу Центральный комитет көмүс уонна өҥнөөх металлар промышленностарын профсоюһа диэҥҥэ аан бастакыннан тэриллибитигэр бу председателинэн кинини аныыллар. Бу үрдээх улахан дуоһунас бүтүн союз үрдүнэн туохтаан ону ти онно даҕатан эттэххэ кини бу ол көмүс эрэ промышленноһа дитигэр булбакка ити вольфрам хорҕолдьун промышленноһа дилэригэр уонна алтын промышленноһа дитигэр үрдээх улахан оруоллардаах уонна ол туһунан эмиэ кини элбэх холобура бу ким контрольнай комитет аатыттан бэрэбиэккэҕэ тиийдэ даҕаны туох итэҕэстэрэ баарын барытын хоруйан ыытар этэ. Оннуттан ити Москва үлэлиир кэмнэригэр кини били туохха партийнай тэрилтэ туохха турар, учуокка тураллар. Ону буолла кинилэр советскай диэҥҥэ ити ото били Кремль чугаһыгар центральнай туохха учуокка турбуттар. Онно буолла бары бу дойду халайааччылара барыта, ол иһигэр ол Степан Васильев бу кэнники Эдуард Федорович буоллаҕына ол материаллары булбут этэ. Именно ол били партийнай мунньахха туохтуурун тыл этэрин. Тыл этэрин. Онно була тыл Сталиннаҕа кытта тэбис-тэҥҥэ түһэн, дакаастаһан, дьэ били туохха төлөннөөх тыллар этэр эбит. Оннуттан ыстатыйаларын да көрдөххө, уонна ити этиилэрин көрдөххө, стенограмматтан көрдөххө, үрдээх грамотнай эбит. Холобура бу хаха киһитэ олохто били туоха киһи чахчы киэн туттар. Ол кини бүтүн дойду халайааччыларын кытта тэбис тэҥҥэ кинилэр туохтарын били ханыылларын, кинилэр үлэлэрин хамнастарын курдук тэбис тэҥҥэ биир мустаах туран аахсар диэн киһи уже дакаастыыр ити тугун. Хотя маннык өйдөөн көрдөххө, олох били хака херин били куоратын да булбакка, били били бүтэй били үрэх баһа диэн үрэх үрэх баһыттан аһаа сылдьар холобур Дьокуускайга үөрэнэ киирэригэр кинини учулуу да хатан хаҥарбат дии. Бу дьадаҥы бааһынай киһи оҕото. Батта онтон билин онтон сайдан үөрэнэн бэйэтэ били өйүнэн бу союз үрдүнэн халайааччы болор. Уонна туох диир буоллахпыт кини билинэбит. Кини бу союз үрдүнэн промышленность хайдыытыгар бу халаата сайдыытыгар хайыннарбыт киһи боллар. Уонна тинне буллаана били ол хаҕана буллаана мунньахтар диэри бүтүн Хойус үрдүнэн баралары мунньаллар этэ. Профсоюз мунньаҕа диэн тем более рабочий класс уоннаттан бары бу именно промышленность салаатын үлэһиттэрэ бөҕө кэлэннэр били кытталлар этэ. Ону барытын кини бэйэтэ иилээн-хаҕалаан халайан бу биир конференцияны ыытааһын диэн үрдээх улахан эппиэтинэс ба. Ол ол конференциялар партия иэстэриттэн туох да итэҕэстэрэ суох этэ. Онно буоллаатан дойду халайааччылара бара сылдьаллар уоннаттан этэрбит курдук дьонно итэҕэстэри быһаҕастары туохтаан ити мааны аһарбыт курдук вольфрам уонна ити редко металлары булууга талыыга онно күүскэ үлэлэспит. Уонна ол хайдыытыгар именно эмиэ бу хойус суолталаах кини өҥөлөөх киһи. Оннук. Аха. Һээп. Дьэ ити ото периодын үлэтин иһин арыйдыбыт диэххэ. Онтон дьэ 1939 сыллаахха Степан Васильев репрессия түбэһэр бу Максим Аммосовтаах дьыалаларыгар. Дьэ итиннэ тохтохха. Дьэ бу хаха норуотугар биир эмиэ оттон олох хара мэҥ буолар. Тоҕо диэтэххэ итиннэ биһиги хааман чулуу дьоннорбутун элбэх киһини өтөрбүппүт. Ону буоллартан дьиҥэр ис иһигэр киирдэххиттэн биир киһи Кремнев этэ дуу. Ол онтон хаҕаланан дьэ барыта дело тэриллэр. Омуһап делота диэн дьиҥэр туга. Онно бу холобура биһиги дьоннорбутун барытын тутаттаан, киллэттээн Ити урут били утарыта туста сылдьыбыт Александр Габышевтаах, Варфоломеевтаах, Гавриловтаах, эҥин бары чисто барыларын хоһоҥорбуттар. Манна буллата биир тугунан буллаана Степан Васильев биир олох хаамы бүтэһигинэн тутуллубута. Тоҕо диэтэххэ кини били уопсай тугун эттэххэ хаха иһигэр аҕыйах сыл үлэлээбит. Үксүн буллаан киниттэн эппиппит курдук 18 сыл устата Москва үлэлээбитэ. Инньэ гынан буллаана бу үөрэммитэ уонна үлэлээбитэ. Ол иһин буллаана да кини дьиҥэр улахан сыыһына да суох буолуон сөп этэ. Дьыалаҕа булу онтон буллаана тэһин биир били ыарахан кэмнэр кэлэннэр оннотон боростуой буолбатах доппуруостара. Ол курдук буолаата бу манна бүгүн ити бу эмиэ эппитим курдук аркы баһыллыбытын кэнниттэн бу холобура центральное дело диэн бастакы бу туох таххыбыта. Бастакы. Иван Николаев уонна Уйбаан Ушницкай били архыыпка дьэ бастакынан хомуйан оҥорбут кинигэлэрэ бастакы били хахан норуотун репрессия кэнниттэн хараҕын аһыыта бу тоҕуон сыллаах оһоллуу кинигэ. Дьэ бу манна буллаҕына барыларын тустарынан кыра-кыралааттан били лоскуй хоруйбут туохтара. Билигин буоллааттан барыларын туһунан почти ити эппитим курдук бу маннык кинигэлэр онтон хитэриллэн билигин бу маннык халыҥ барыта архыып докумуонугар оҥоһуллубут. Бу барыта дакаастыыр холобура кинилэр үлэлэрин, хамнастарын. Дьэ бу туохха киирэн баран кини түбэһэн баран олох хара бастакыттан этэр мин олох дьиҥнээх коммуниспын уонна буоллаҕына мин буруйум суох диэн. Биир түгэҥҥэ буоллаҕына дьэ этэн ааһар баҕар ото буруйум диэн буолуон сөп диир. Ол буоллаҕына били бастатан туран тибаарын этэн аһарбытын курдук 1921 сыллаахха ти Габышептааҕы Варфоломеевтааҕы көмүскэспитим буолуон сөп. НКВД киһитин ол Петрову бэйэтин буруйдартан коммунистын устубуппун диэн. Иккиһинэн буола Захаренкоҕа көмөлөспүтүм буолуон сөп диир. Үсүһүнэн буоллаҕына тоҕо биликим Хэмэн Николаевич Донской первый били тылларга уурбутун кэнниттэн ону көрдөһөн, көмүскээн, босхолотон, буруйа суоҕун дакаастатан ону ону буоллаата били идэбэллэр буруйбун мин буруйбун өйдөөтүм туох буруйдаахпын диэбитин дьэ били билинээри гынна диэн үөрбүттэрэ ити үс момены холобура этэр кини ону буоллааттан уонна буоллааттан бу сыллар усталарын тухары кини дойду салайааччыларыгар барыларыгар сурукта суруйар Ол курдук буоллаҕына биэриэҕэ хэттэ түгүл хоруйбута биллэр. Дьэ онно буоллаҕа кини барытын холобура эмиэ туох диэххэ Олох дьаныардаахтык хуруйар. Ол хуруйара буолла маннык дем маннык доводтары барытын хуруйар. Ол аата кини дьыалатын үчүгэйдик аахпыт. Уонна этэр Бараахап даҕаны, Омуоһап даҕаны миигин утары итинник тугу көрдөрүүнү биэрэр кыахтара суох диэн. Кинилэр буоллаҕына бу кырбааһыны уонна ити түүрүүнү утуппакка эрэ ити туохтааһыны тулуйбаккалар эппит буолуохтарын сөп диэн. Каким путем получены эти сведения, мне известно. Да. Онтон буоллаҕына ити Хэмэн Николаевич Донской первый туга буоллаҕына туох да көрдөрүүнү биэрбэккэ кинини бу хаайыга өлөрбүттэрэ диир. Допрос Допрос бириэмэтигэр. Уонна буоллаҕына тол ити эппит Кремневым Ол кини били тугар буоллаҕына дьэ барыларын испиэктиир. Бары кини показаниятар олоҕура. Ол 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 туһунан буолла тугу центральный диэн бастакы таххыбыт туохха манна эмиэ хуруллар. Манна буолла кини ол киһи испиэһэк биэрэр. Ол испиэһэгэр буоллаҕына бу хака дьонун бүтүннүүтүн бастыҥ уолаттары барытын киллэртиир. Онно буолла кини буруйдаталыыр били туох диэн. Японскай үспүйүөннэр диир, аны буоллаҕына ол били тугу националистар диир, омуһап буолла хамук диэн общество турар диэн, дьоннук ол бастаан били омуһаптаах ылыр. Тоҕо диэтэххэ омуһап били биһиги республика бастакы халайааччыта. Ото ол ити органнар киниэхэ никтон биэрэллэр Биэрэллэр балаастан. Бу киһиэхэ хоруйаан бу маны туохтыыгын диэн биргүлэлэспитиҥ диэн ол ууратыллыбыт киһи ба. Онон буллаана итиннэ ити туох биир эмиэ бу кини хаамай үчүгэй дакаастыыр. Холобура ити эппитим курдук кини ол хас биирдии хуругар табаарыстарын уонна кинини Кими да буруйдаабат. Кини утары били донуста биэрбит дьоннору хэпте, көрдөрүү биэрбит дьоннору барыларын ол хайдах ылбыккыт биллэр диэн, уонна мин кинилэргэ итэҕэйэбин диэн туохтуур. Баҕар ити бүтэһик хуругунан кини босхолунуон сөп этэ. Онон булланата кини ол били уопсай буруйа дакаастаммакка биир били дьыала тэриллэн баран 10 сыл хаайыга уураллар. Онтон буллаҕына биирдэ ол эмиэ архыыптан көстүбүт документ. Ол бүтэһик суругар дуу, онно буллаҕына виза туруораллар. Кини омуоһабы үчүгэй киһи диэбит. Онон дьыала көрүллүбэт. Онон баҕар холобура кини онно атын киһи это атын киһи диэн буолуо да. Просто кини ол били тугунан чугас дьон да чугас чугас дьоннорун чугас дьоннор чэ бу дьоннор миигин сыыһа туохтаабыттар бу куһаҕан киһи диэн этиэн эбитэ буоллаа диэн. Ону били дьыалаабат тоһуруллар Ону холобура иннэ диэбитэ буоллар били бу киһи диэн босхолуохтарын сөп этэ. Ол гынан кини ол эппитин курдук ити олох эдэр эрдэҕиттэн ити 21 сыллаахтан чахчы ити туруулаһан көмүскэһэн дьоннорун быһатылаабыта. Ол Захаренконы даҕаны холобура Донскую даҕаны туохтаһан эмиэ үрдээх кутталлаах дьыллар этэ. Онно киниэхэ хайдах баҕарар бэйэтигэр эргитэн таһаараннар эн бу дьоннору кытта туохтаах норуот өстөөҕө дииллэр ба. Бу дьоннору кытта куомуннастыҥ диэннэр бэйэтин буруйдуохтарын сөп этэ. Кини онтон куттаммат. Уонна та биир эмиэ түгэн баар. Холобура бу туох диэн. Ити баара этэн аһарбытым курдук Серго Орджоникидзены кытта олох үчүгэй сыһыаннаахтар этэ. Ол иһин буоллаҕына кини даже били туохха биир центральный туохха хаһыакка таххан турар. Сталин кэлэн Ыстапаан Маһалаптан көрдөһөр. Серго биир тугу баттаабакка сылдьан эн кэпсэт диир. Ол аата холобура хайдах курдук бу киниэхэ ол итэҕэйэллэрин, дойду салайааччылар тэҥнээхтэрин курдук кэпсэтэллэрин киһи өйдүүр. Уонна оннуттан эмиэ били сүүрбэһэттэ тылга тумуннахха туох ол Киин кэмитиэт били бэрэбиэккэлээн баран Москваҕа оргбүрүө диэн буолта. Ол хааман улахан мунньахтара. Онно буллаана бу хаха дьыалатын көрүөххэ диэн. Онно буллаанаттан биллибэт причинаны таким ишитер бара хаптаҕаны омуһуп да кыттыбатахтара. Онно буллаана Варфоломеев кыттыбыта уонна бу Степан Васильев дьонно бэйэтэ түүнү быһа бэлэмнэнэн, онно буоллартан кини күүс-көмө өйөбүл буолбут эмиэ бу биир дойдулааҕа Михаил Михайловичка диир да маннык этиэххэ, маннык гыныахха диэн оннук кэпсэтэн тиийэн ол мунньахха кыттар. Ол стенограмматын көрдөххө эмиэ дьэ барытыгар кини олох туохтан да толлубакка ол били оргбюро диэн ол Сталиннаах дойду салайааччылар барылар оннук буотаҕата маннык этэ диэн кэпсээн ити туохтур. Ол иһин даҕаны холобура кини ити мунньахха кыттыытынан туохтарын били тыыннарын, олохторун быыһаабыт буолуон сөп диибин. Оннук ба. Уонна былаанан ол мунньахха туран Емельян Ярославскай Тыл этэригэр бу саха бастакы көлүөнэ туохтартан хаамачаал хайдара Иванов уонна Васильев. Иванов диэн олтан ишиде барах. Ол ол иһин да булу такиннер ити ливаны этен аһарбытын курдук промышленностька кыттан чугаһаан туохтаабыттар буолу диэн. Сөп. Оттон Сергей Иванович эйиэхэ олус улахан махталбытын тиэрдибит бу биһи түмэлбит ааппытыттан уонна бу көрөөччүлэр да ааттарыттан олус сиһилии интириэһинэй бу кэпсээниҥ билиһиннэриин иһин Отто эн уонна бу кыраайы үөрэтээччилэр оройуон Сэбиэтин председателэ буолаҕын. Онон бу түмэлгэ даҕаны, бу кыраайы үөрэтээһиҥҥэ да өйөбүлүҥ, көмөҥ олох элбэх. Олуһун балаҕана ити үлэҕэр эмиэ махтал буоллун өттүбүтүттэн. Отто бу маннык көрсүһүүлэри биһи инникитин да өссө ыыта туруохпут, ыҥырыахпыт, кэпсэтиилэри бу государственнай деятеллэри, бу Ньурбаттан төрүттээх биһи государственнай деятеллэрбит бу олохторун, үлэлэрин отто бары эдэр да көлүөнэ, бары да оҕолорбут даҕаны билиэхтээхтэр. Ону биһи ол биһиги ииспит, биһиги ииспит буолар кинилэргэ махтал. Түмүктээн эттэххэ, Степан Васильев олус чиэһинэй, ыраас дууһалаах киһитэ, кинини соратниктара бары оннугунан билинэллэрэ. Степан Васильев ыра санаата бэйэтэ төрөөбүт дойдутун, төрөөбүт республикатын үрдүк сайдыылаах, үрдүк культуралаах. республиканнан көрүөн баҕарара. Ол кини ыра санаата туолбута. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ Уһук Илиҥҥэ биир сайдыылаах регионнарга, бастыҥ регионнарга киирэр. Онтон төрөөбүт Ньурбатын оройуона сайдан, бу бөһүөлэкпит, Ньурба бөһүөлэгэ куорат буолбута. Элбэх район иһигэр таас оскуолалар, таас дьиэлэр, оҕо уһуйааннара тутуллубуттара. Былырын Марха өрүһү уҥуордур муоста ситэриллэн тутуллан киирбитэ. Эһиил театрбыт киириэ. Онтон быйыл биһиги түмэлбит билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир түмэл буолан оттон бу аһылынныбыт. Онон биһиги улуу убайбыт, биир дойдулаахпыт Степан Васильев аатын түһэн биэрбэт курдук олоруохха, үлэлиэххэ, үөрэниэххэ уонна кини сырдык аатын көлүөнэттэн көлүөнэлэргэ ааттыы туруохха.